Bon bini. Siman pasa nos tabata tin Denise ku señora Clementine ku a papia riba remuni mayornan, nan ta purba hala mayornan den e komishon di mayor. I awe nos ta papia ku señora Merugia Novels Wiske. Señora Merugia Wiske tin, foi kuminsamentu tambe, diesinku aña di Rema Uní. El a bai bin, bai bin, nan no, e no ke keda afó. E mester ta den dje. Mi sa te kuantu rason, diferente bia nos mes a skibi ku señora ta bai, señora t'ei. Señora ta bai, señora t'ei. E stima e muchanan i mi tin, e tin e komishon di mayornan hopi na pechu. Señora Merugia, bon bini serka nos. Danki Valeska, ta un placer pa t'ei. Sí. Ainda bo t'ei? Sigur. Bo ta bai, bo ta bai, bo ta buskando remplasante? Eigenlijk laga mi bisa asina aki, bèrdat mi ta buskando un replasante, replasante ta eigenlijk hopi difisil, bo bisa eigenlijk pa bo haña mayor mes den direktiva, ta hopi difisil i manera Valeska mi a kaba di bisa, ta tin un temporada bèrdat, mi ke sa for di aña 2011, ami ku señora Bezemer tabata bisa bèrdat ku nos ta beba. Pero kada be ku ora bini elekshon, e miembronan mes ta bolbe vota, bisa nos, nos ta bon bon kaminda nos ta ei keda. Pero na 2012, banda di òktober nei, tantu ami komo señora Bezemer a ba, eigenlijk nos a ba, bo bisa luf un ratu, anto pa un periodo basta largu, ku bo bisa eigenlijk sinku aña, pero tòg nos tabata duna tòg trei kortina, duna e yudansa nesesario manera mester ta. Anto di señora Clementine, ku bo ta tin den e programa promé, e a bira e presidente. Ke men di e ora ei tòg nos tabata duna informashon, bo sa, bo ta para trae kortina te ora ku señor Hensel Koeiman, e tempu ei pa un periodo hopi kòrtiku, el a sinta komo minister di enseñansa. El a bolbe pidi nos atrobe, den e kaso aki ami ku señora Bezemer, pa e ke pa reaktivá e organisashon. Pasobra señora Clementine ta tinele, pero e tabata no dje aktivo ei. Anto ora ei, na aña 2017, a bolbe bini bèk atrobe den e organisashon, anto riba despues a bira presidente. Anto te ku awor aki mi ta presidente, ku men ku eigenlijk e organisashon a trèk òp atrobe. Anto ku bo bisa dia diesshete ultimo nos a kumpli nos diesinku aña. Diesinku aña. Korekto. Pero ki bo ta haña ku bosan a kumpli ku e meta ku Remuni a lanta p'e? Eigenlijk manera si mi wak bon e nos manera segun nos statuto ta bisa nos ta nos meta primordial ta ta pa yuda lanta komishon mayornan na skol. Ke men konsientisá mayornan, eduká e mayornan, re eduká e mayornan, informá e mayornan. Si nos papia over di e parti di komishon di mayor, bo por bisa eigenlijk nos no a yeg'ele manera mester ta. Pasobra ta kada be bo ta yuda lanta, mi ke sa mi mi a bai kasi kasi tur skol na Kòrsou mes pa yuda lanta komishon di mayor, pero bo ta e kontinuidat no ta sigui. E e e e overdracht ora e aña eskolar nobo ku nan ta aden dje bo yuda lanta, ora ku esun nobo bini, E aña eskolar nobo bini, ora bo kere ku e komishon di mayor ta bai hasi overdracht, skol ta bolbe yama bo atrobe pa bo bolbe hasi menko atrobe. Òf tin bia asta e komishon mayor ku bai yuda lanta, ora bo bin skol bèk, skol ta bisa bo si, pero e komishon mayor no a funshoná. Ke men eigentlik ora bo wak e bon, pa logra logra e meta di lanta komishon di mayor, bo por bisa ku nos a logr'é den su totalidat, pasobra no ta e ta dependé di Remuni so tampoko, e ta dependé di e mayornan, e ta dependé di skol, dependé di direktivo di skol, anto masha importante e ta dependé tambe di Inspectie der Onderwijs, pasobra si Inspekshon di Enseñansa no ta no ta kontrolá ku tin un lei di tokante di komishon mayor ku ta bisa espesialmente na skolnan di fundeshi ku tur skol mester tin komishon di mayor, anto si un skol no ta kumpli si e sa ku no tin kontrol òf no tin sanshon e kos ta kuminsá ku furia kaba na nada. Anto te esei ta pasando i ora bo wak e bon e ta pasando te ku awor aki anto asta mi por bisa Dor di e pandemia ku mayornan no por bini skol òf no tin aseso na skol, e situashon di Komishon Mayor el a bira mas aun mas grandi. Ke men di ku bo por bisa e aña eskolar aki, si tin Komishon Mayor ku ta funshoná, ta esunnan ku tabata tei kaba, anto tin un kontinuidat. Pero pa bo bini na nobo, E no ta bai, sí, e no ta bai pasobra no tin kontakto direkto awor aki ku skol, anto e mayornan ta komuniká e via mail, whatsapp group, anto òf via ClassDojo, ke mendi ku ta un kos nobo tambe pa e mayornan awor aki den normal nobo, dia nan ta personalmente yo sa, awor aki ku nan ta leu, ke men ta bira hopi mas difisil. Ke mendi bo tin ku bai hasi hopi mas, tantu Remo Uní tambe, ku nos tin ku bini ku kosnan otro awor aki pa nos por bisa nos ta yega na e mayornan. Meruki, bo ta haña ku bo ta kompartí e opinion ku un mayor ta mira e importansia di un komishon di mayor te ora e hañ'é den un situashon ke tin ku bai bai enfrentá sea jefrou òf hoofd di skol, kabes di skol? Korekto. E ta e ta sosodiendo, bo ta mir'é kla kla. Bo ta mir'é. E mayor, laga nos bisa asina ki dor di e pandemia tambe e esei si ta un trend bon ku ta yegando serka Remoní. Bo por bisa kasi tur dia mayornan ta tuma kontakto ku nos. Problemanan ku ta surgi Por ta e mayor no sa kiko ta pasando den enseñansa, e mayor ta bisa bo tambe tur kos awor ke ta via mail, via whatsapp, pero mi no tin internet. Ke men di e informashon no ta yega, yunan no ta bai bon na skol i bo tin ku tene kuenta tambe tin sierto skolnan tin ta praktiká e kohort, tin sierto skolnan ku no ta praktiká e kohort. Ke men di tin diferente faktor ta hunga ròl. Anto ta ora mi ke sa ta Siman pasá mes nos tin un gevalnan ei, e mayor ta tin un situashon na su skol ku su yu, el a purba di aserká skol, el a ma asta ora el a yama bèk serka mi, mi a bis'é el komuniká ku bo komishon mayor pasobra tin un komishon mayor na bo skol. El a bisa e no ke komuniká ku komishon mayor pasobra e no ta mira hende nan ei ta movibel. Ke men di ora ku mi a bis'é e ora ei, awèl bon, mi ta bai komuniká ku e komishon di mayor. Anto laga komishon di mayor aserká bo persona pa bai buta reunion. Kiko kiko a pasa? E komishon mayor na su turno lugá di e yama e mayor pa e reunion, anto pa e feedback ku mi pa nos tres sinta, el a bai skol. Bisa skol kiko e problema ta ku e mayor, anto a bini un konflikto entre komishon mayor ku e mayor. Anto kiko a pasa atrobe? E mayor no tin konfiansa den e komishon di mayor. Ke men di ku na su banda e ta bisa bo tambe ku e no ta interesá pa dentro den komishon mayor pasobra e kos ei e no ta bai. Anto hopi bia tambe e por ta andersom tambe si e mayor ei a haña un bon steun di su komishon di mayor el a drenta den e komishon di mayor. Dikon? Pa e por dor di su problemátiko ke ta tin na skol, e ta bai kue un sorto di houding ten opzichte di e kabes di skol pa e bisa awor ami tin poder. Pero den e kaso aki e no a sosodé pasobra e mayor a bisa e no ta tin konfiansa den e komishon di mayor. E ta bai rechtstreeks e ka Remo Uní ku su problema pasobra el a kere e komishon di mayor ta represent'é, loke komishon di mayor A bai trae su loma bisa e kabes skol ku e mayor a bai rema uni bai reklamá. Kema el a bira un konflikto ku nos na nos banda mester a intervení anto ku asta ku e kabes di skol. Mira ke tipo di kos ei tambe ta tene e mayor na leu di komishon di mayor no? Si, si, si. E ta, e ta lastu tempu mi tin ku bisa tin un trend nobo ta dentro den e komishon mayornan tambe Komishon mayornan mayoria be nan ta hasi overdracht, pero e parti di overdracht ku nos tin mas tantu problema kuné ta e parti finansiero. Kimen ku ta otro un dolé kabes atrobe. Pasobra por ta e tes e komishon ku tabata tei, kiko ta pasa? E no ta hasi overdracht. Pero si e no ta hasi overdracht no ta problema. A lo menos ta laga ko atras, pero no ta laga nada atras. Hopi difícil. Sí. Hopi difícil. Anto e e e kabes di skol ta lomba kanta e muraya, anto e mayoria bia tambe nan ta yama Remo Uní pa bin solushoná e problema. Anto nos ta haña nos ta yama e eks miembronan di komishon di mayor ku tin bia ku no ta duna resultado pasobra nan no ta reakshoná ku bo tin ku bisa oke laga esei pasa bai. Anto ban kuminsá di nobo. Anto ora bo bai kuminsá di nobo, outomátikamente e kabes di skol ta bisa e komishon di mayor ku boso bai yuda lanta aki, boso nan gui'é si. Pasobra e ta haña deskonfiansa. Sí, sí, nan mester krea esei. Korekto. Pero ke kua ta e problema mas grandi awor aki den nos enseñansa? Mi ta kere ta un bon pregunta. Ya, bo por bisa, bo por bisa yen, pero laga nos ku e unu ku ta aktual. Den un simpel palabra bisa, e pandemia. E pandemia eigenlijk a bini mundialmente, el a asotá nos pais tambe, nos isla tambe, anto ora el a bini nos niun no tabata prepará p'e. Ya kaba den enseñansa ta tin su retonan kaba. Ora ku e pandemia a nos a enkontrá ku e pandemia pa un temporada basta largu a sera skolnan pasobra dor ku a konstatá ku kosnan no tabata en place. Ora a sera skol tabata bezig pa bai hasi un inventarisashon. E inventarisashon ei te ainda mi ta kere nos niun no sa ta kiko a wòrdu inventarisá. Ora bo wak e situashon di nos enseñansa dor di e pandemia mes, muchanan na yüni mayoria mucha a bai over òf bisa nan a pasa over bai klas, pero laga nos ta ègt sinsero, nos muchanan no a yega na e nivel ku nan mester ta. Ora skol a habri mester ta ta eigenlijk pa hasi e e prueba òf e toets pa wak kon leu e muchanan ta, pa nan por wak ku nan ta sigui, asta einanan tampoko bo no por a evaluá tampoko, pasobra nos ta ketu bai den e pandemia, tur hende tabata bezig ta ahustá na nan manera pa wak kon, manera un tiki duru pa bisa, pa sobreviví. Korekto. E momento ei, dianan ta pasa bai, nos ta den, kasi por bisa den novèmber aktualmente, anto ora bo weta e situashon, el a kuminsá pèrta. Poko dia ei, mami ta nos minister di enseñansa a sali bisa ku no tin e fondonan nesesario pa e eifo-toets. Otro preokupashon. Aparte di esei, tin e muchanan na e skolnan avansá, den e kaso aki VSBO ku e AGO-nan, ku bèlnan a kuminsá bati kaba. Dos tres mayor ta duna nan preokupashon i e ta den vèlt di enseñansa tambe, kon ta bai para ku nos eksamennan. Ke men ora bo wak bon, e pandemia Tabata un reto pa nos, pero el a bini ku hopi kos kuné, ku nos enseñansa dor ke no tabata bon prepará kaba, e tabata tin su difikultatnan, el a hasi e situashon aun mas grandi. El a saka tur e problemanan. Korekto, el a sak'é kompletamente afó. Anto ora el a sak'é, e no a saka e parti di enseñansa so, el a saka e parti sosial tambe afó. Pasobra e parti sosial tambe ta tei, pero el a oumentá. Bo ta mira antes un mucha ta bini skol por ta e no a kome, ta dun'el e pan, bo sa skol ta bezig kuné, pero awor aki tin e situashon den nos komunidat kaminda tatanan, mamanan ku a pèrdè trabou. Nan tin un un preokupashon enorme. Awor aki nan, pa nan be preokupá ku e mucha, nan tin ku preokupá kon mi ta haña trabou, kon mi ta hasi buta pan riba mesa, kon mi ta hasi paga mi awa, kon mi ta hasi paga mi mi koriente, mi mi hipotek, kon mi ta paga e hür di kas. Ke men di diferente faktor ta hunga un ròl. Anto no papia mes ku e mucha ei ku ta den e kas ta enkontrá òf ta enfrentá e situashon ei, ku e mucha ei tambe ta bini un komportashon na skol. Na skol E maestro tambe tin su problema. Gobierno ke korta, si, gobierno ke korta den e salario di dje, gobierno no ta bezig ta wak su parti di sekundario, e maestronan tambe tin un henter un frustrashon pasobra laga nos ta sinsero, nan ke kohort, otro no ke kohort, ke men di un situashon ku manera un dos siman pasá mi tabata kombersá ku un maestro di skol, anto ta. Eigenlijk nos a topa otro onverwachte asina aki. Den un supermerkado el a tuma un ora di mi pa e konta mi di su problema. No problema di enseñansa, su problema ku e tin. Anto e ta bai skol kuné, no? Juisto. Anto ora te na final manera un dos minuut mi di kuné, anto konta ku bo skol. E di mi, mi skol ta será. Anto ora m'a bis'el, ah, bo skol ta será anto? Pasobra mi di kuné, mayornan a kuminsá aserká nos tambe, ta puntra, ta niun mucha no tin problema mas na skol, niun maestro no tin problema mas na skol ku e parti di covid? Anto, pa diripiente e ta bisa mi ku su skol ta será, pasobra nan tampoko no sa kiko ta ganda. Ke men di ta un e e pandemia a bini ku Un situashon hopi ferfeel pa nos enseñansa, anto laga nos ta hopi sinsero, niun hende no sa kiko e desishon ta òf kiko e alternativa ta. Tur hende ta purba di hasi algu, pero e purba ku nan ta purba ei, nan no ta logrando ei, pasobra mientrastantu mayornan ta bira preokupá, anto víktimanan a kuminsá ta kai. Ta e muchanan, pasobra e muchanan, laga nos ta masha sinsero. Manera ami a bisa semper, pa kasi seis aña largu mi ta tin mi sobrinonan ku mi tabata voogd di nan ku mi ta partisipe den enseñansa. Anto bo ta mira ku e e e muchanan eigenlijk dor ku e situashon no ta kana manera mester ta, e mucha tampoko na kas tambe si e ta na kas pa e traha su lèsnan nan ta haña lista di huiswerk pa traha, si no tin un hende pa motiv'é E no ta hasi el'e. Ora ke bai skol tambe, e maestro tin ku kue e drive pa bai wak el a traha su huiswerk. Mientras tanto ke ta drai wak esun ei ke a traha huiswerk, e tin ku prepará pa e otro grupo ku tin ku bai na lès. Ke men di e e e situashon si nos no sinta, si, el a bira pió. Anto einan mi ta bisa atrobe awor mas ku nunka E partisipashon di mayor ta masha importante. Pasobra awor aki e mayor si e no ta envolví den enseñansa, e no por yuda su yu. Pasobra e muchanan ta haña diferente lès, anto no ta e maestro so ta envolví ku e mucha mas, e mayor tambe. Si e mayor no tin e tempu nesesario pa e yuda su yu, si e no tin e parti finansiero pa e buska un bijles òf un huiswerkbegeleiding pa e yu, E mucha ei eigenlijk e ta planeá pa bisa eigenlijk pa frakasá den nos enseñansa. Ta asina e ta, ta asina e ta. Anto e e e e gritu aki no ta rema uni so tine. Direktivanan di skol tine, maestronan tine, kabesan di skol tine. Mi no por mi no ke bisa gobièrnu no tine, pero mi ta kere nan mes a pèrdè drive. Anto einan mi ta bisa tambe ku no ta na mesa ora bo ta papia di stakeholders i nos minister ta papia di stakeholders, e stakeholders importante awor aki ta e mayor mester ta na mesa. Sea ta e representashon di e mayornan òf e komishon di mayornan pa nan na nan turno wak kiko nan por hasi pa nan mayornan, pa nan mayornan por wak ta kon nan por bai reskatá e grupo di nan mayornan i nan alumnonan na e skol. Pasobra si nan no logra, manera un, laga mi bisa un kabes di skol a bisa mi nèt dia nos a kumpli nos diesinku aña, e kos aki a bira asina preokupante p'e ku e no sa kua direkshon e kue. So el a bati bèl na su direktiva di skol, direktiva di skol no tin kontesta p'e, direktiva di skol ta bisa gobièrnu ta bisa ku no tin sèn. Anto dor ku gobièrnu ta bisa ke no tin sèn, e direktiva di skol ta para lomba kanti muraya, e na su turno ku ta den vèlt, e tin ku bin ku solushon. Pero awor ora di ora ke bin ku solushon, e por bisa ke bin ku solushon pa un largu tempu. Ke mende ta riba tur hende ta traha day by day, day by day. Anto e di Ta úniko hendenan ku a keda pa sali vosiferá e doló aki ta e mayornan. Pasobra ta e mayornan su yu. Ta e mayornan tin ku sali awor aki na modi papia ku panchi bati bisa tende gobièrnu kiko ta bai pasa ku nos yunan. Pasobra ta abo uiteindelijk ta verantwoordelijk pa bo pa bo yu. E direct e kabes di skol pa un temporada e tin mucha na skol despues e tin mucha mas pero abo ta keda ke dolé kabes mañan ku Dios ke. Korekto, korekto. Mi ta kere tambe esaki tin forma parti di bosan kampaña no ku señora Clementina papia di mi ku un kuné siman pasá e kampaña ku tin ku bai kuminsá kuné pa haña mayornan forma parti di komishonnan di mayor. Anto mi ta kere e e por ta nos tin ku kuminsá mas lou ku ta posibel mas abou ku ta posibel dis pa konsientisá Dis pa yuda e mayornan kaminda ku nan mester yuda pasobra laga nos ta sinsero, tin komishon di mayor, pero si bo kue na Kòrsou ku tin kasi nobenta i piko skol òf nobenta i piko edifisio, anto ku bo por bisa nobenta skol, e e parti mas chikitu ku tin di komishon di mayor ta e ta masha chikitu mes, bo anto ku ta funshoná tambe, pero tin un grupo grandi ku no tin komishon di mayor, anto dor ku nan No sa tambe nan tarea manera mester ta, e problema aki ta bira aun mas grandi. Meruge por ultimo, cuanto rato mas nos tin bo como presidente di Remuni? Bon pregunta. Actualmente sinta aki nana mi ta hasta wela, ke mi a di ta un honor, ke mi a di un wela no por keda hopi den un comision den e organisacion, ke mi a tin ku bai hou su mes bezig ku hopi otro kos mas. Mi ta kere pa otro aña ku Dios su poder nos haña algun mayor ku ta willing pa drenta den e direktiva pa un aña largu, nan ta bèña training, workshop, guia ku sosten. Plus nan ta bai on the job training, nan ta bai kana ku e direktiva aktualmente pa nan por mira kiko e trabou ta kome i bebe. Ke mea nos ta bai hasi e algu e biaha aki, algu nobo, nos ta bai bek manera diesinku aña pasá. Pasobra diesinku aña pasá ora nos a kuminsá, ke ocho balente hendenan ke a kuminsá, ta training nos a haña, guia ku bo sa ègt sosten pa nos por forma nos mes. Anto mi ta kere ta esei Remo Uní mester hasi. No pasobra nos tin nesesidat di hende den direktiva, un hende ta bisa bo sa mi ke drenta. Pasobra esei a demostrá ku hopi ta drenta pero nan no ta kab'é. Anto ta di mes ora ei bo ta reklutá nan pero train nan, laga nan sinti e kos. Anto tur mi ekspertise ku mi tin Graag mi ke pas'é na bida, no bai mi tumba kuné. Korekto. Anto t'esei mi ta kere pa otro aña ku Dios su poder, su tur kos bai bon, mi ta baha ku honor. Korekto. Merugia, danki, danki pa kompartí ku nos hendenan. I mi ta kere nos hendenan a sigui otro programa banda di esun di siman pasá. Esun di e siman aki tambe di Rema Unica splika den detayes kiko ta nan trabou i ku nos ta spera ku nos por a lanta e kos ei serka e mayornan pa tambe sali Forma parti di komishonnan di mayor na skolnan pa sali na defensa di nos yunan por lo general. Danki un biaha mas Merugia i danki a nos hendenan ka sigui otro programa i te despues.